Rigereria ogete television ase rituko eri iga ria Jumatatu ere ye chitariki 28 omotienyi oiga o gatano na rimo. Karibu sana erinde tunyare gosanga ase emeroberi ya Getembe TV ase rituko ria rero naboigo nonye nase ewiki eye yonsi. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa tokobwaterana nere Mike Wills naboigo Jasper korwa ase estudio ya kabere na ase obogima obo omwanche omorigereria yatoka ng'a etoke kwabokire otari buya kwabokire ekero kende otaigweti gosanga na abanto kwabokire otaigweti gokora kende lakini ng'a bado bakabwetome eki nakio egento kere egekong'u sana ase obogima obo iga kwanyora ng'a mpaka riria oigwete ng'a ebinto ebiangete lakini kwarigereire kwarora ng'a ekiagera kwabeire omonto omonene bono omworokigwa ebinto mbire aroro birobio bibitereretie okoreka onyare gokora ekiagera Onye kwabeire omonto omonene ogwetenenera chibills nchikoganyete, kwanyora ng'a efamiri nekorigereretie, naboigo ebinto binde ebinge. Na onye kore omwana omoke, kwanyora ng'a ekero kende nabo okoboka otaigweti kogenda esukuru, lakini esukuru amasomo mpaka ogende oyanyore. Na ase rituko eri iga ria ejumatatu, gose ase chitariki echi iga 23 omwanche omorigereria, na ekero tokonyora chiholiday chinde gose twarigereria amatuko amanene kegima ase ense engima. Rituko eri iga ase omwaka oyo iga, eri nerituko ri'okorigereria abatakaanwa ase ense engima, rimanyekanete buna International Widows Day ase omotienyi oyo iga o gatano na rimo. Eri nerituko ri'okorigereria narari abatakanwa bagwetera anene mono ase omwaka oyo iga, ekero bono ekerenga kere naki bara bakorigererigwa, erinde goonchora okoburwa kwabo, ogoiserwa kwabo, Na ogosiria kw'abanchwa babo gochia koba ogw'okoreta amatunda, gose konyara kobaretera omogoko ase chingaki echi, ekiagera ng'a nonya nekero gwasirerigwe nomwancha oo, gose gwasirerigwe na abamino, kwabeire ng'a kero kende gwatigaire aye bweka, obogima goika bogenderere. Naki oranyare goonchora obororo boria koreta obuya ase obogima obo iga? Naki obosunte oria kwabeire kogoetera amabe aria kwabeire Kogoetera naki oranyare koyaonchoreria anyare gokoretera omogoko aye amo nenka yago. Igo rituko eri iga mwanche omorigereria onye komanyete oyore omotakano, gose omosubati omong'ina, na abasubati abang'ina batabwati abanchwa, gose basirerigwe nabagaaka babo ase emiaka eye ere magega, gose goikera rituko eri iga ria rero. Onye komanyete onde bwensi Moganerie rituko ri'obotoereru, naboigo nyare komomanyia ng'a abwo nabanto b'eng'encho ase esociety gose ase mwanyagetinge ase ense ya Kenya naboigo nonye nase ense engima. Igo ekero abande gose ebiombe ao ao anene mono bire bitari ebia serikali bigochengera Widows Day tobosa gotigara magega. Oria omanyete nyara komoganeria atware rituko rigiya naboigo kwamoinyoria noyio bw'eng'encho naende bionsi nabo bikonyarekana ng'a nebe omonto otigaire kare. bweka gose atari kwenyara. Karibu sana erinde tonyare gosangana ekero ngokoinyoria buna bono ekero okorigereria ase ward ya Ibeno ime ya Nyaribari Church ndoche omosike Steve Arika nabo abangete omoyega omonene sana bwogochengera abataka noa ase rituko eri iga. Ne aye nko nomanyete ng'a rituko eri iga neria eng'encho naboigo nomanyete omotakano onde bwensi oraganie gochenga nere ase rituko eri iga ntobwate abaibori ntobwate abasubati gose nobwate abasubati bamino nobwate abamaokoro batabwati abagaka babo gose banyarete kobasiria ase emiaka yaetire rituko eri neriabo tobasa kobeba karibu sana erinde tinyare gosanga amange ase Getembe TV Aa rituko ria rero, na anene mono ase omoroberi oyo iga obwetwane ngokonyoria ase omoroberi oyo iga kegoika ense eyemo, ninchi komobogerera Stacy Miruka ase ase ebirubo bie chigosori naboigo kegoika chinsa ibere ntochie korigereria amang'ana y'oborosia chipara anene mono ase ecounty ya Kisii. Igo ne rituko rire ribou kegima, rituko rire namange ekero ngokoboria ogenderere gotigara ime ya Getembe TV. Chingaki chionsi, na ase ensemo y'ekeonga mwanche omorigereria ekero ngochaka korwa aase esabukaunti ya Marani ime ya Kitutu Chache North. Nigo bono abanyanyimbo bachakire obotuki kobwatekana negekorwa omosubati oyomo anyarete gotoka gakwete gose gasiretie obogima bwaye naboigo omobere oye ogatoka ase oroche oromo. Korende omobere oyio nigo orusirie chianga. Nekero bono abamenyi be chinsemo echio bakoboria buna mbanya korora Egekone buna ekio nekero bakoboria obotuki bonyare gokorekana, naboigo komanya ninki kererete omosubati oyio gosiria obogima bwaye. Omoriki oito Daniel Ontiri noroboti orwo. Amayianda nigo abwatete ense omogaso orero ase ekenyoro ekiga kia Marani Itongo ime y'ekaunti ya Kisii gwatekana negekora ekiga giokogosa. Nyagosira Lucy Kerubo akora oyio ore omoonchoreria ase ensemo ya Marani nigo egotebekana asogete korwa inka sobo chinsa chiamogoroba abwo rituko rigoro kare nabasani baye bande babere. Na korwa chingaki echio tachieti koirana, goika chingaki bacha korangerigwa buna omobere bw'omosubati igo otokire aase orooche ase ensemo ya mbanda. Korusire chianga, na nigo orenge ne chingoma chintindi ase omotwe. Omwana one arenge amorogoba, chiarenge chinsa ikomi na ibere na enusu. Bakarua bagatirimboka na omosubati oyomo, na omomura oyomo gochia baate. Korwa inse aye tikoirana mpaka bono, iga atokire gakwerete roche. Okomenya kwaye ameta iga arenge bwoye, bakagosana na abamura bamwabo, omwaka oye nasirete. Bono buna amete are amete aria rioka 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 tore amatuko aya oramenyire amatuko amange nabo amete nkaa tore nere, na abana baye nabo bare aa. Mpaka bono buna aete gosira ogosira kwaye iga. Intwe twaika twanyora obekirwe mocheri, omwana oyio tabegeti eanga, iga abetire emeyio, amaiso, amo nomonwa oyo okorora ng'a nigo ochechire obutoire, bono namaiso iga abetire emeyio. Iga aria mbanda maate igo twatebiwa ng'a atoka mbanda, ase chikagu chia society, oboremo obwo ne society egorete, nabo twatebiwa ng'a noe atoka iga agwo. Eamate yaye yateba buna basirire omosubati orenge bw'omokia, na boirwete aase ogokinia abana baye, baboria bono obotuki kwangoigwa. Etogosaba eserekari yaito esoe gati, etokonye, tomanye oboene bwa omwana oyo otigire abana, na omochokoro noare, konye nere obatenenerete. Bono etogosinywa ng'a ng'aki bono bagocha koba, konye nere obokonyi bwabo. Omobere o nyagosira nigo orusigwe ase ensemo eyio nabobisa b'abanyimbo, chingaki abamenyi abange barorekana kogekeria egekora eke, na ebinde ebinge ebiarorekanire komentekana ase ensemo iga, na mono ase amatuko a bwango iga. Bakwanera okogania kw'abobisa b'abanyimbo koboka korwa ase chitoro erio gokeania ebikore binga buna ebi iga. Korwa iga ase ewodi ya Marania ase ekaunti ya Kisii ime y'ebunge ya Kitutu Church. Omonto omorige negekorwa ki'ogoichania, korende na gosuka bosio nigo bono omonachi ebina omokoro Omosike David Maraga anyare komomochia omorai bw'ense Omosike William Ruto ane mono nekero bono ebikorwa bi'abanto ane mono abasae goitwa aiga ase ense ya Kenya biabeire bikomentekana. Kagokwana rituko rigoro nigo bono anyarete koboria buna eserekari nebwenerete korigia enchera yokogenderera gotanga amabe aya iga agokorekana ane mono chingaki abanto gose abakenya bagosoa ase chipara gokora okorobekana. Mine is a, a short message. First, I want to thank the judges for this service. This coming together as churches is to tell everybody that the Gen Zs who died and who are being killed are our children. And we can't stand idle as, and watch as they die. Number two, I have one short message to President Ruto. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Yes. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons, when you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Please stop that. You have the ability to stop. If you wanted to stop it, you will stop it even today. It is part of our history. And so, although the canon says the second anniversary, but I think to a majority of Kenyans, they will remember that the 25th of June last year was the day when Kenyans under the Constitution, Constitution 2010, chose to exercise their sovereign rights Because Article 1 of the Constitution, and I think the Canon was referring to Article 37, says that sovereign power belongs to the people. And they, the people can choose to exercise it either directly or through their elected representatives. All the Kenyans, young Kenyans did last year on the 25th of June was to petition their representatives. But in so doing, they were killed, they were maimed, and I think the preacher for the day gave us some wonderful statistics but according to the Kenya Human Rights Commission. And we are saying that this country belongs to all of us. And we know that the future, the future will stand bright if at this critical time when the country is at a crossroads, Kenyans hold together. Gokwanera eng'ana eyio y'okorobekana nigo bono omogavana bw'ekaunti ya Nairobi Omosike Johnson Arthur Sakaja anyare kwerusanania na eng'ana y'abasae abwo banyarete gosoa ne chibagwacho gose banyarete gosoa gosagana abakenya abwo bare gokora okorobekana ime y'obogatagati bw'omochie o Nairobi Ase rituko ria Jumanne ewiki yaeta, omogavana akagokwana rituko ria igoro, nigo atebete nere nigo agenderete gosingerera okonyora oboene bwaye Albert Ojwang. Korende nigo atebire ere tatometi basae bande bonsi gochia gokora gose gochia gosagana abasae bande baria bare korobekana ewiki yaeta. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they're a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far as giving them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is farther from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the, the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To Nairobi, and I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As a governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, we have given safe passage, where we have given ambulances, provided health facilities, provided even venues for the concert of peace, because we believe in that right. But we must condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. Criminal elements to hijack our democratic space. I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected. I have never used violence to gain power, and I never will. My record speaks for itself. These accusations are not only false, they're a desperate attempt by certain well-known individuals whose political careers are marked by violence, by intimidation, by chaos, who have gone as far as to hire goons to come and infiltrate protests and say that I'm the one who sent them, so as to taint my name and to gain political mileage. They have cheapened the cause of our young people. Fellow Kenyans, let us not be hoodwinked. Some have even gone as far has given them county paraphernalia to say that they work for the county government or that they are my supporters. Nothing is further from the truth. I urge you, Nairobians, not to be deceived. Let us not allow rogue politicians to hijack serious matters for selfish gain. The recent and tragic events, including the injuring of many, mugging, the shooting of the trader Boniface Kariuki, demand justice, not sideshows or destruction. Shifting the, the focus to unverified claims against me is not only dishonest, it dishonors the victims, the business owners who are counting losses in the millions, the people who have lost loved ones, and the people of Nairobi. I urge the relevant authorities to conduct thorough investigations and bring these individuals to justice. As leaders, we must operate strictly within the bounds of the law, with restraint, professionalism, and an unwavering respect for human rights. To every Nairobian, I assure you, my office remains open, transparent, and committed to serving you. Do not fall for this politics. It is like what has happened before many times, where people are given t-shirts and colors of opponents to act in a certain way to make the opponent look bad. It is too simple, too simplistic for our minds. As a governor, I remain committed to the rights of those who protest, as I have shown in the past, we have given safe passage, where we were given ambulances, provided health facilities, provided even venues for the concert of peace, because we believe in that right. But we must condemn those who seek to take advantage of legitimate protests to incite violence and destabilize our city. Criminal elements to hijack our democratic space. I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. Na boigo oyore omorai bw'ekiama gia DCP omosike Rigathi Gachagua nigo bono anyarire goteba gose anyarire koerera kagoteba buna ere tari omokabira ekero agenderete netaro yaye ase ekaunti ya Meru ekero bono aikire etaro eyio ase rituko ria gatato nigo bono anyarete komomochia omorai bwense omosike William Ruto ase okomotugutera are gose komorusia abisi buna nigo are omokabira yaiga nigo arenge koria kwana korwa ase ekanisa ye AIPCA eyio gotoka ime y'ebunge ya Buuri ase ekaunti eyio ya Meru. Nekero akoboria abamenyi b'ekaunti ya Meru banyare kobwaterana na ere gose komobwatesia buna egesaku ekemo ande mono ekero bagenderete gopinga oborai obobe ime y'eserekari. You know, according to the wisdom of William Ruto, yeye na Raila wakishikana, that is national cohesion and national unity. Rigathi Gachagua akishikana na Matiang'i na Kalonzo na Wamalwa na Malala na Seki na kila mtu, hiyo ni ukabi. Anybody who is against him is a tribalist. According to William Ruto, national unity is to belong to his choir of praise and worship. Once you have a different view, inakuwa wewe ni mkabila. So watu wetu tuungane, tushikanishe nyumba yetu. And I am a very proud Merian. Yeah? The people of Meru in the last 2 days has redeemed our dignity as a people. Ile aibu William Ruto ametuweka, mumetusafisha. Ile ametuangaisha, the persecution of our people, the disrespect, the humiliation, the way the Meru people have conducted themselves in the last 2 days. My brothers and sisters, from the land of my mother, you have redeemed the dignity of our community, and I remain forever grateful and indebted to you as a people of Meru. Omonogeri bw'ebunge enene omosike Moses Masika Wetangula nigo bono anyare koboria abakenya gocha amo naboigo gokorera eserekari ne ense ya Kenya ase obwagare amasabo a bene. Gakobaboria bagenderere kwerikia buna bono ase omoroberio bw'obogwenia OSHA nigo bono asingereire buna nabakenya boka baranyare gosira ense yabo. Aya iga nigo arenge koyakwana korwa ase ekanisa ya King Cathedral egotoka ime y'ecounty ya Bungoma rituko ria igoro. Nchi yetu imekuwa na changamoto na Father amesema tuombee amani, kwa sababu amani haina alternative in life. Tuombee amani, nchi yetu iwe na amani, tuheshimiane. Hata wale viongozi wenye wanaingia upinzani tunawaambia wapunguze lugha chafu na lugha ya matusi. We can disagree but with respect. We can compete but with respect. The fact that I'm competing with you does not make you a bad person. We can all be good people trying to do the same thing differently. Na hiyo ndio tunaomba viongozi wa kisiasa. Hao watoto tunaguza, wanaangalia vile tuna behave kama viongozi. Kama sisi tunatusianana hadharani maneno chafu, maneno ambayo haistahili kutamkwa na mtu mzima, we are teaching our children bad manners and we must change. So tuombee viongozi, tuombee viongozi, hata wale wanataka kuwa viongozi wa nchi. Leta sera zenu, usiwe tu ukisimama unauliza wewe unataka kufanyia nini Kenya Kasongo, wewe unataka kufanyia nini Kenya one term, wewe unataka kufanyia nini Kenya Ruto must go. That is not a policy. The policy is what you want to do differently from whoever is there is doing. Ndio watu waseme kama wewe alifanya hii vizuri, huyu ataweza kufanya vizuri zaidi. Na waomba wananchi pia mjiandikishe katika mfumo wa SHA wa matibabu. Ulipoanza watu walikuwa wanasema maneno mingi sana. Mimi kama spika, kwa sababu ya mshahara yangu ninalipa kila mwezi shilingi 47,800. Huyu mbunge wenu analipa shilingi 32,000 kila mwezi, lakini mimi na yeye tukiwa wagonjwa tuko na insurance ya bunge ambayo inatutibu. So hiyo pesa tunalipa yote kila mwezi ya kusaidia wewe mwananchi ambaye hauko kwa mshahara kubwa na bima ingine kama sisi. Na mwancho morigereria oyore omowaziri bw'amadini gose mining mosike Ali Hassan Joho nigo bono anyarire koraria bene eganga gose anyarire gokwanera buna nigo abwate eganga yogocha korigia ekerogo ki'oborae bwense ase amatuko are bosio. Aye iga nigo naende nigo atebire bono tari gochi goesoanania ase siasa chikoreta ogwatananeka naboigo chisegi ase egati y'abakenya. Nitawakumbusha tusipigane vita vya wenyewe, tusipigane vita vya wenyewe, wapigane vita vao, sisi tupigane vyetu kwa kujipanga. Tumeelewana mpaka hapo? We will not be dragged into other people's battles. Mimi kama iko siku niliona kuna mpwani, mara ya kwanza nilifikiria kama kuna mpwani aweza kuwa rais, ilikuwa kuna marehemu Karisa mara ya kwanza. Lakini mimi hiyo ndoto bado ninayo, na nina imani iko siku bado hapa pwani kutazaa rais. Ama muelewe hiyo? Nataka munisikize. Iko siku jimbo la Pwani litazaa rais wa taifa la Kenya. And we must not drag ourselves to fight other people's battles. Tumeelewana? Na wachungaji hapa watakwambia, wengine wakiota, wakilala wakiota, ona wazi. Siku moja watasikia Rais Hassan Sijui kama kakangu Mvurya yataka pia, lakini mimi nataka, na kutaka kwangu ni kujipanga. Eh, utasikia Rais Ali Hassan eh, Joho omwancho omorigereria gotigara ime ya siasa nigo bono oyore omorai bw'ekiama kia DAP aiga ase ense ya Kenya omosike Eugene Wamalwa anyare komomochia omosike Raila Odinga kobwatekana ne chingwana chiaye echio anyarete koerera igoro ya edeal gose okobwatana egati y'ense ya Kenya na Adani. Kagokwana rituko rigoro nigo anyare goteba omosike Raila Odinga ango echi nechingaki agendererete koboria oboene bw'abasae baria basiririe amagima abo ane mono chingaki chi'okorobekana gose chi'okorigia oboene bwabo korwa ase eserekari enene banyare konyora oboene. Korende ere nigo agendererete korigereria amang'ana gose agendererete kwegerera egati y'ebinto biria Abakenya bagendererete gotugutera are. Father Alois Bett aliwawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia amewawa kinyama kabisa. Mwezi unaisha hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliwawa na nani na ni kwa nini. Na ndio sababu tukiwa hapa tunataka tuambie serikali hii, na jana tumemwona mzee wetu Raila Odinga akiwa kwenye ile kamati ya baraza la mawaziri. Mimi nilifikiria Mheshimiwa Raila akiwa kule ataambia serikali ukweli, atetee vijana Gen Z waliouawa 2023 kwa maandamano ile ya Azimio. Hadi sasa hakuna askari ameshikwa. 2024 Gen Z wetu wamewawa wakifanya demonstration against finance bill 2024. Hadi sasa hakuna familia imekuwa compensated. I thought the Honorable Raila Odinga would be fighting for justice, for compensation for the young lives that were lost, for accountability. Hakuna askari hata mmoja ameshikwa. Badala ya bwana Raila atetee watoto wetu ambao bado wanawawa hadi sasa. Kijana Boniface Kariuki amewawa juzi on the streets of Nairobi, na mimi nasikia badala ya kutetea Boniface Kariuki hajaongea hadi sasa, anatetea mtu anaitwa Adani. Adani ambaye alikuwa amekuja through a corrupt deal kuchukua Jomo Kenyatta International Airport, kuchukua KETRACO, yeye ndio ako kwenye SHA. Tunasikia iko deal ingine kule Kenya Ports Authority, anataka kununua ile, kunyang'anya ile port yetu. Badala atetee hayo, bwana Raila anakuja kutetea Adani bwana. Ningekuwa Leonard Mambo Mbotea ningeuliza, je, huu ni ungwana? Mwanche omorigereria na korwa chinse chia maiko nigo omorai bw'ense ya America omosike Donald Trump anyare gokwanera esegi entindi eyio egenderete koenekiwa agati y'ense ya Israel naboigo ase ense eri ya Iran. Nekero akoboria buna chinsegi echio gose esegi eyio nebwenerete gotenenigwa ase obwango mono onye tari bo amang'ana nigo arachie gokong'a kegima ase amatuko are bosio. Short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's number one state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've Mwanche omorigereria goikera ase oroboti oro korwa ase ense ya America gose korwa robwateranetie ense ya Israel naboigo Iran nao togochiera omotimoko nekero torache koirana ase chidakika ang'e ibere chire bosio torigererie chigazeti ase chidakika chinke sana. Ekero ngokoboria genda gotigara ime y'omoroberio iga bw'etwani y'egetembe. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao. Chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga. Babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Gusii tosomia bamura bache koya amandegere. Gusii tosomia bamura bache koya amandegere. Mwancho morigereria karibu sana erinde tunyare korigereria narari ari amanene kegima ase chigazeti chierituko oria rero eke ase eng'encho yebiro mwancho morigereria kerongorigereria egazeti ya The Standard korende ntararigereria egazeti eyo ndoche ng'a momanyi agotebana oyo momanyi na ziporo oye korwa chinsemo chia nyanchonori ng'a tiga omosike wetang'ula amanye abakenya na abataka abaere tibakonyara goakana sha omwaka omogima oyo nomosikie gose omo oyo nigo are mwanyi nigo ndoche ng'a ase nigo akwemurunganeria uh, oroboti rwaye omosike Moses Wetang'ula ekero agoteba buna abakenya nigo barabataka abaere tibakonyara goyakanera omoroberio osha na egazeti ya The Standard yerituko ria rero ring'ana rimwamu gose ring'ana rire rinene aroro ndirimwamu nigo rire ring'ana rinene ekero agoteba ng'a betrayers of Gen Z. Mbarabwo bono banyarire kobabwatoka Gen Z, gose banyarire kobarwa magega. Ndoche nigo egoteba ng'a self serving ekero ebwate ebicha yaye omosike Raila Odinga, naboigo nomosae oyomo omanyekanete buna Mark Oure. Ninki egoteba? Egoteba ng'a for a long time Raila stood as out as the voice of the common Kenyan in in the face of a repressive government. So it was no surprise that during the height of last year's Gen Z protests a video of a young man asking for asking the former prime minister to step aside so a new generation could hold the govern, government accountable went viral. The cost was heavy with several Gen Z protesters killed or maimed. Nigo egokwanera okorobekana kwanyarete gokorekana omwaka oeta ase omotienyi ogatano na rimo Kw'abasae ba Gen Z. Ande mono ekero omosae oyo iga omanyekanete buna Mark Oure anyarire gote anyarete gotenena kegima na komoboria mosike Raila Odinga anyare gosuka gose gotigerera abasae gose ekegori ekeyia ekegori kere egeke naende kere ne chinguru kenyare korwanerera na koigerera oboene bw'ense ya Kenya. But the real shock came when Raila quickly struck a deal with President William Ruto A move widely seen as a betrayal of the noble cause of good governance he had championed for decades. Today, although the youth continue to push for change, many feel let down. They see Raila as a betrayer of their dream for a new Kenya. Epage ya kane ne ya gatano nigo bono abakenya abange baigure buna gose kero kende barore buna omosike Raila Odinga Nigo anyarete kobebachera gose ng'a ase emiaka emenge emerongo nemerongo abeire kagotena n'Abakenya ba kawaida gose common mwananchi. Nigo bono ase engaki eye iga entunde eye iga yarorekanire ebinto biarorekanire koba etofauti ekiagera bono nigo are agokora emeremo neserekari eyio Abakenya abange bagenderete korigereria naboigo koyegia keria bagoteba teri gokora emeremo ase oboikeranu. Page eya kane naboigo eya gatano ase egazeti ya The Standard. Eri nario rire ring'ana rinene ase egazeti ya The Standard. Na ase egazeti ya Daily Nation ye rituko ria rero egoteba na State House gets another 890 million for renovations. Amagacho a ikulu enene ime y'omochie o Nairobi ekero ase ekero gose kera ase omwaka bwe chibesa ngobwatokerwa are chibesa gete Chimilioni gete chiasoa aroro gokora amaonchorerio gose koenekia buna amagacho ayio anyarire korosigwa ase oboyia gose gokorerwa amaonchorerio gose renovations ekero bono ndoche ng'a ase Batukirwe naende gochia gokora omoonchorero gose renovations ase amagacho ekulu enene. Egoteba ng'a priorities, President has raised taxes, slashed subsidies and cut budgets across nearly every public sector in the name of austerity. Na ekero tokorigereria egati ya buna bono chinsemo nchiria chiabwate subsidies buna chiria amaoyo ye rigori rike ebinto mbiroro bianyarete kobekwa biare goakanerwa chibesa neserekari korende nigo omorai bwense anyarete gokeyia gose nigo eserekari eye iga bono goetera ase ebunge yanyarete gokeyia chibesa echio na boigo okomentekana kw'ebango na ase ensemo ende chiwizara nchirio chianyare kobutorwa gose chibesa nchiria chianyarete gokeyigwa ebudget nere chibudget nchiria chiakeigwe gochia ase chiwizara gete naboigo chinsemo gete echio chikoenana obokoreri gochia ase Abakenya. Korende nigo ndoche ng'a State House ero nigo ebwate 890 million chiogokora renovation. Na ase ensemo eyende ngokwanere egekobori ng'a money, money pit ekobori ng'a nengoro ye chibesa well hidden behind manicured Loans and guarded fences, Kenya's seat of executive power has quietly transformed into a permanent construction zone. From refurbishment to re-roofing, works have been going on since President Ruto took office in 2022, gobbling, gobbling up hundreds of millions of scarce public, of scarce public funds. Nigo egokwanera amagacho ayio a ikulu, ekero ekoboria ikulu iga iga ninki kegochia giakorekana aroro, ekiagera kera omwaka bwe chibesa gese omorai bw'ense omosike William Ruto anyare gosoa ofisi. Nigo chibesa chiabeire chikobwatokwa chigokora amaonchorerio ase ikulu. Korende nigo bakoboria, Ninki eke kegendererete koagachwa chibesa echi nomong'anyi chigochia? Epeji ya gatano na kabere ase egazeti eyio ya Daily Nation. Generation Z gose goteba Gen Z protest that changed Kenya. Epeji ya kabere goika eya gatano ngokwanera ere naki okorobekana gwa Gen Z kw'omwaka oeta kwanyarete gokora gose koreta amaonchorerio ase ense ya Kenya. Ayio nayande amange enyore ase egazeti ya Daily Nation ya rituko ria rero. Na ase egazeti ya People Daily egoteba ng'a How Gen Z Demos Changed Kenya nero nigo ebwate eng'ana eria eria eanere mono ekero egoteba ng'a anniversary okoinyora omwaka oyomo gesa abasae ba Gen Z bachagete korwanera oboene bw'Abakenya. Bono nigo ebwate ebicha Y'abasae abwo baimogetie ebendera ya Kenya, na boigo bagoaka eriogi kegima ekororokana buna nigo bago bagendete gokora gose bago protest. Na ase ensemo ende goteba na 120 billion Kenyan shillings collected but where are the avoidable houses? Namoro ase omorobori bw'oboagachi bwe chinyomba chie rigori rike, nigo eserekari yasangereirie chibillion 120 Lakini bono okoboria nkori ng'a chibesa chinyomba echi iga chiabeire chikoagachwa, nkai chiachire? Ekiagera abakenya abange nibo nigo bagochi avoid, ekere goteba ng'a avoidable houses, bono tari ng'a affordable, ekiagera chiarure koba affordable, eserikari yachiegereire chiachakire koagachwa. Totiga ase amatuko aya iga, abakenya mbatageti gosoa ase amaagacho ayio. Mwanche omorigire naye oyenyore ase page ya kabere y'egazeti ya People Daily. Na kero ngokora egazeti ya Taifa Leo, Egoteba omochecheto wa siku ya Gen Z, bono rituko rie chitariki emerongo ebere na isano, eri riachi koba rituko ria tichi gatato gose rituko ria Jumatano ewiki eye ere ewiki eye iga omwancho omorigereria, ekero bono abakenya babwanete abasae babwanete koinyora abamwabo baria basiretie amagima abo ane mono bakorobekana gocha ase ebunge enene. Nigo bono ndoche iga iga egazeti egoteba na upinzani waonya serikali dhidi ya kuingilia hafla ya Jumatano ya ukumbusho wa Gen Z. Bono ensemo eri yokoamereria serikali nigo yaborire serikali enyare koa abakenya obosibore bwogokora okorobekana kw'omorembe rituko ria Jumatano buna enchera eyemo yokobainyora baria bonsi basiretie amagima abo bagokora gose bagotema koigerera oboene bw'abakenya. Kumbukumbu mjadala mkali Wazuka kuhusu Juni, eh, Juni 25 itakayotumiwa na Wakenya mbalimbali kuyakumbuka matukio ya maandamano ya mwaka jana yaliyotikisa serikali na kusababisha maafa mengi. Bono omogano oyio nabo okoyonyora ase epeji ya kabere egazeti ya Taifa Leo. Na ase ensemo eyende Gachagua apewa onyo Mombasa ndoche omorai bw'ekiama gia DCP Mosike Rigathi Gachagua bono nigo anyarire Koigwa ogokuurera ogotindi gose nigo anyare kogikerigwa boigo kagotebwa ng'a siasa chiaye nchiri siasa chindonge. Na oyo iga agoteba na Wilfred korwa Bonchari agoteba iga akoboria ng'aki ewikendi eyarenge na Wilfred narorire inse amang'ana ao, korende ninche kogokwanera ekero narure gose ekero nkogenda ase omotimoko. Omonche omorigereria nigo ase egeka egeke sana kere bosio komwarigania Stacy Miruka anyare komanya naki ekero tokorigia buna bono etimu ya Shabana chitimu chinde chinyinge naki chianyarete gokora naboigo ase chigosori chiria chia esekondari chigendererete omonche omorigereria ninki kegendererete aroro. Korende ase bono genda gotigara Ime y'omoroberi bw'etuani, ekiagera rituko eriga ria Jumatatu ntobwenerete gokomanya ayabeire kagokorekana korwa ewikendi ayagendererete naboigo buna Abakenya narari aganeirie gose akageire gochia gokorekana ase ewiki eye iga. Ekero ngokoboria tobasa gosika. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Etwani yabugire, etwani yabugire, aye omworo karu getanda. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Aye omworo karu getanda, abana mbare enchara. Gusii tosomia abamura abache koya amandegere, Gusii tosomia abamura abache koya amandegere.